Suara apa ya itu? Coba aku lihat deh. Kok ada burung jatuh ya? Apa aku bantu aja ya? Tapi takut nggak bisa. Kalau kita bisa bantu, kenapa diam saja? Ya udah, ayo kita bantu sama-sama. Kita taruh ke sarangnya lagi aja yuk. Ternyata menolong sesama itu bisa bikin hati kita tenang ya.